Jesu naginhliziyo ijabule icula imthwali nzima elethu sizi kwezindlela ekhathazayo Isumkhokheli wandisaswele na ndingamthandabuza njani yena ukhokheli wam yenuna ngenduthuzelo endiqina ngokholo nokuba kuhlantomina uYesu uyingcibi nokuba kuhlantomina uYesu uyingcibi Ngumsindisi umkhokheli wandihamba ndivuyile unandise zilingweni undiphisa ngasobo nangexesha lokoyika nomphefumulo unqanwa phambi kwam kukho iliwa liphuma uvuyo lwam phambi kwam kukho iliwa liphuma uvuyo lwam Ngumsindisi umkhokheli wayothando lungaka ngithenjiswe ngokuphumla kwikhaya laphezulu qondamba ukungaboni ndiye emuzukweni ingoma yomyaphakade uYesu ndikhokhele ingoma yomyaphakade uYesu ndikhokhele Ngumsindisi umkhokheli wayothando lungaka ngithenjiswe ngokuphumla kwikhaya laphezulu qondamba ukungaboni ndiye emuzukweni ingoma yomyaphakade uYesu ndikhokhele
ndithwalele Zion, ndithwale undise kumzi wothando, kumzi wabangcwele. Ndiyakuva izihlele zithi haleluya, ndihlangane nalo mkhosi ukuvuma ingoma. Ndithwale, oh ndithwale, ndithwalele Zion, ndithwale undise kumzi wothando, kumzi wabangcwele. Awuvuyo ngaloo mini kuba isondele, zophela zonke inyembezi, wovuya umdali. Oh ndithwale, ndithwale Zion, ndithwale undise kumzi wothando, kumzi wabangcwele. uYesu ubizele kaya, uyabiza kanye namhla, ilanga lothando ulishiya, uya usinkangani, uyabiza, uyabiza kanye namhla. uYesu, Yesu uyabiza, uyabiza enxeba enkulu, yiza ngoku ulindele wena. Uyalinda Yes. kanye namhla, yiza nezono zithobe kuye, sukulibala iza. Uyabiza, uyabiza uyabiza ngenamhla, ngenamhla. uYesu, Yesu uyabiza, uyabiza enxeba enkulu. Uyabiza, uyabiza ngenamhla, ngenamhla. uYesu, Yesu uyabiza, uyabiza enxeba enkulu. uYesu, Yesu uyabiza, uyabiza enxeba enkulu. uYesu, Yesu uyabiza, yabiza enxeba enkulu.
udumo lwakho lawula Nkosi Yesu koza ngawe ukonwaba ngeziphithi zethu yonakele imihlaba bona izwe lakho wethu uxolele izono zalo ungathobi inqubo yakho luze lufusapho lwakho yala Nkosi singateli imfundiso zezwi lakho uze usivuselele sibe inyaniso yakho yala Nkosi singateli imfundiso zezwi lakho uze usivuselele sibe inyaniso yakho. Amen. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe babuhi ba rona ke mmino o ntseng re bapalla ona. Ke a o amohela hoseng hona wa letsatsi lena mmohi ka lebitso ke Thapelo Letiti ke nna ya ntseng a le tshwaretse tsona ka morao ka mona ke ntse ke na le baholo ba rona ba mehlaena ba ntse ba le ka morao Ntate Moribe, Ntate Seiso le Ntate Kwantlane. Ke tshepa hore babuhi le ntse le natefetswe e le ka nnete. Pale ya rona hoseng hona re tla e fumana ka mme Malehlwenya. Mme Malehlwenya Nkgasi ke yena ya tla re tshwarela pale ya rona hoseng hona. So thakatsaka atamelang he mme Malehlwenya ha ntse itukisa o le tshwaretse pale e monate bona bo makatsanang. You don't want to miss this one. Empa he e re ha le ntse le itukisa ke le atametse ka pina ya lona eo ke tsebang hore le a e rata ebile ke di fumanetse e ntjha ke ya o Simpepu a le kgethetseng yona pina ele ya tsatsing lena. Nka pina ya lona ke ena he. Who is the king of the universe? And who's the king of me? I'll tell ya, J-E-S-U-S. Yes, he is the king of me. He is the king of the universe, the jungle and the sea. Who is the king of the jungle? Who is the king of the sea? Who is the king of the universe? And who's the king of me? I'll tell ya, J-E-S-U-S. Yes, he is the king of me. He is the king of the universe, the jungle and the sea.
baba, baba. He is the king of the universe, the jungle and the sea. Baba, baba, baba. Who is the king of the jungle? Who is the king of the sea? Baba, baba, baba. Who is the king of the universe? And who's the king of me? I'll tell ya, J-E-S-U-S. Yes, he is the king of me. He is the king of the universe, the jungle and the sea. Baba, baba, baba. He is the king of the universe, the jungle and the sea. Baba, baba, baba. Okay, ke tshepa gore le se le dutse ka pela di-screen tsa lona he thaka tsaka mme malehlonyang ga se ke enwa he a lefapha le ya lona e monate le mamele ka hloko. Hello. Baratuwa ba ka ba banyenyane bao ke ba ratang haholo. E boetse ke letsatsi le leng hape la Sabata, letsatsi le monate, letsatsi le re tlo fumana pale ka lona. Ke a tshepa le ntse le ipolokile hantle hae mono ka lebaka la lefu lena le teng, tlokotsi ena e kgolo ya COVID-19. Re ne re hlape matsoho kgafetsa he, re sanitize, re se ke ba ra ja, re sa hlapa. Ha re rapeleng he. Tate Modimo, hoseng hona ho hotle wa Sabata ya hao eo re fileng yona le bana ba hao ba banyenyane. Ntate ha ba ntse ba atamela haufinyane o tla utlwa lentswe la hao hlonolofatsa e mong le mong. Dikelello tsa bona tse fokolang empa tse matla hobane lentswe la hao Modimo ka lokile le fihlela e mong le mong le ba banyenyane. Re kopa hlonolofatse morena ba hole ka thuto ena dipelong tsa bona mme ba tla ba ikgethele ho sebeletsa ka mehla le mehla lebitsong la Kriste Moloki. Amen. Ke a leboha. Ntle le ho senya nako he baratuwa baka ke tshwere Bebele ya ka ke e le mo ditaba tsa rona tse monate di tlo hlaha hona teng he. Ha ke qale ke le hopotse ho nna ke mema lehlonyang kgasi ke kena ke reke mona Hlotse SDA Church empa ke a tseba bana le a ntse ba ka boholo le bongata ba lona. Ebe re tlo ithuta kang letsatsing la kajeno? Ebe pale ya rona ho tswa ka go Bebele e tla be e bua ka eng? E re ke le bolelle pele sehloho sa thuto ya rona. Sehloho ke ntho kgolo. Sehloho sa rona se re salang hantle ke a tsamaya empa le sale le tshepile Morena Modimo fela. Seng salang hantle, bye bye, ke a tsamaya empa le sale le tshepile Jehova Modimo wa lona fela. Ke sehloho sa rona sa ditaba tsa letsatsing la kajeno. E mongwe sa ntse ipotsa re jo ebe ke mang eo ya tsamayang? Ebe o ya kae? Ebe o bua le bomang? Alright, ke tlo le phetela he. Empa hape ke rata le tsebe temana e re tlo e pheta ka hloho. Hobane ditaba tsa rona kaofela ha tsona bana ba di tlo tswa ka go Bebele ka mona bukeng ya Joshua chapter 24. Jwale re tlo qolla temana e le nngwe fela mono e leng ya 15. Karolwana ya yona fela eo e reng le iphetele nna he. Hai le nna le bantlo yaka re tla sebeletsa Jehova fela. Hai le nna le bantlo yaka re tla sebeletsa Jehova fela. Motho eno a buang mantswe a ke ena re tlo pheta ditaba tsa hae ka jeno. Lebitso la hae ke Ntate Joshua. Ntate Joshua bana baka o ne a se a hodile haholo ha re phetela ditaba ka Bebeleng ka mona. Wa tseba na dilemo tsa ne di le kae? Di ne di se di le 110 tsa tlhaho.
ha o no ka mo botsa wa re ntatemoholo Joshua, how old are you? O na tla re I am 110 years old. O ne a se a le moholo haholo. Jwale dilemo tsohle tsa hae ka mora hore Moshe a hlokahale ila ba se le yena ya tsamaisang setjhaba sa Israele. Jwale mona mo re tlo ithuta hothwe o re ho setjhaba sa Israele o re bye bye ke a tsamaya. Jwale re tlo ithuta he hore na ntate Joshua o etsa bye bye o ya kae o le dilemo di 110. Re tlo ithuta thuto ho tswa ho Joshua kgaolo ya 24 ka ho fela ha yona. Bomme le bontate ba tla be se ba lo qetedisa yona mo ebang go tla bona le karolo e setseng, empa ditaba tsa rona ke tsena he bana baka. Ntate Joshua ho thwe ha sa qeta ho ba 110 ya dilemo ya ba o etsa pitso. La etse ba pitso ke ha batho ba bitswa ba hwelehetswa hore ba tlo kgobokana sebakeng se le seng. Ya ba ntate Joshua he o etsa pitso ho thwe pitso yeo o ne a etseditse meloko e 12 ya bana ba Israele. Ya ba o re ho tle dihloho fela, dihloho tsa meloko ena. Ya ba wa ba bolella hore tlohong pitsong hona le ditaba tseo ke lakatsang ho tla di bolella lona. Ho thuna a bitsitse dihloho tseno tsa maloko a bana ba Israele, a boetse a bitsitse marena, a boetse a bitsitse matona hape, a bile a bitsitse le ba ahlodi, batho ba hlomphehang ka ho setjhaba. Ho tele setjhaba se sengata. Ya ba ha ba fihla mano ho yena, a ba o re ho bona ke lakatsa re yeng sebakeng se ikgethileng se bitswang Sikeme. Re se ke ra tla kopanelang lapeng mona ha ka mona. Ho thwe ba banka leeto he ba tsamaya ba ya Sikeme mono. Ho thwe e ka re ke a bona ne le hodima thaba mo phodileng mo Joshua a neng a ya teng ha lo bua le ntate Modimo. Ha ba fihla tlasa thaba ya Sikeme, ya ba Joshua o ho bona ke a tsamaya. Mme pele ke tsamaya ke lakatsa ho tla bua le lona ditaba tsa bohlokwa tseo ntate Modimo e sale a ntse a re etsetsa tsona. Ba bang ba ipotsa ebe o a tsamaya o ya kae? Ha le nahana o a tsamaya o ya kae? Re tla utlwa qetellong hore na o ne a tsamaya a ya kae. Ho thwe tseo a qadileng ho ba bolella tsona a re Morena Modimo ya phelang, yeo e sale a tsamaya le lona ho tloha mehleng ya bo Abrahama, mehleng ya bo Jakobo, mehleng ya bo Isaka, mehleng ya bo Esau. A ba bala kaofela maloko ana a fitileng a re ha isa le Jehova a ntse a tsamaya le baholo ba lona ho fihlella nakong ya Moshe. Ke Joshua bolela setjhaba sena. A re ke tlo le hopotsa ditaba tsa Jehova Modimo wa lona eo e sale a tsamaya le baholo ba lona ho fihlelletse nakong eo a latang Moshe hore Moshe e be motsamaisi wa setjhaba sa Israele. Joshua bolela batho bana ditaba tsena. O re Modimo o ile a tsamaya le setjhaba sa Israele a se lokolla bokgobeng e khepeta. A tsamaya le bona le felleng ha ba ne ba nyoruwe a ba fa metsi ba enwa, ha ba ne ba lapile a ba fa manna ba ja. A re melemo le mehlolo yeo Modimo a etseditseng bontatemoholo wa lona le a etseba kaofela ba le phetetse yona. A re ke hopola ha ba fihla lewatleng le lefubedu mo ba neng ba sa tsebe na ba tlo tshela jwang. A re Jehova a ba bulela tsela lewatleng hwa tlase sebaka se omileng ya ba tshela. A re dira tsa bona ba ikgepeta ba tlaka mora bona ba ga ba tlo ba bolaya. Itse ba qeta ho kena ka go lewatle fela, Jehova a kopanya lewatle, metsi a ba bolaya ba shwella hona mono. Joshua ntse ba bolella ditaba tsena. A re ha go no tjhesa ha montshe a re le felleng le hwatateng, Jehova ne a romella le fetoa umbrella ya bona.
lefifi ha le fihla hara bosiu Jehova o ne a bole a romella kgwedi e tjhaba haholo le rule kganyang e ka reng ke light e be ya ba bontsha hona ba tsamaya jwang a re ntate modimo e leng Jehova ha e sale a ena le lona a re jwale molaetsa ba ka go lona a re ho bona jwale ka nna ke a tsamaya e sale ke ena le lona le ntse le tshepile Jehova fela le tle le sale le ntse le tshepile Jehova fela le sale le ntse le bolokile tumelo le skebe la kgeloha go ntho ya pele e buileng a re ditšhaba tsena tse le potapotileng ba rapela medimo ya ditshwantsho medimo e sele le skebe la kgeloa nnete yeo le e tsebang ya ba le latela ditšhaba tsena tse ding a re le bara ba lona le baradi ba lona ba seke ba kopana le mefuta ena ya batho ya bahetene gobane ba tlo ba ruta mekgwa yeo e seng ya Israele a laya batho bana Joshua a ba laya jwale ke lakatsa gona jwale tje nke ke le balle temana ya 14 fela gona mono Joshua chapter 24 temana ya 14 le tle le imamele ho thwe ha ho le jwalo ke Joshua ha qeta ho ba bolella ditaba tsena tsa nalane e ngata ya ho pholoha ha setjhaba sa modimo a re le ha ho le jwalo a re tshabang Jehova le mo sebeletse ka sebele le ka nnete utlwa hape na o reng le lahle medimo ya bontata lona yeo ba ileng ba e sebeletsa mosewane ho noka ha ba ne ba le e khepeta le lahle ha re fitla verse 15 maneng ya rona ya kgopolo o re ho bona empa ha le sa rate ho sebeletsa Jehova ikgetheleng ka jeno yeo le tla mo sebeletsa a re ha ile nna le bantlo yaka le lelapa laka re tla sebeletsa Jehova fela setjhaba sa hoa ho thu ba thabile ho thu ba hwelehetsa ha ba hwelehetsa re ya mane temaneng ya 24 ya re ke bona ya 23 ho thu re fihla mo temaneng ya 23 he ho thu ya ba setjhaba kaofela se ya hoa se re tla sebeletsa Jehova fela ha hona modimo ye mong yeo re tla mo sebeletsa ke setjhaba le sona se arabela le bona ba reng ba itlama ba re tlo sebeletsa Jehova fela ha re no ya medimong e sele ha re no rapela medimo ya ditshwantsho re tla sebeletsa Jehova fela e leng yena ya entseng mahodimo le lefatshe ho thwe ya ba Joshua o re ke tlo etsa pontsho a qama ka nqena a ba bona lejwe le leholo a le pitikisa a fihla a le yemisa ka pele ho setjhaba sena sa Israele ho thwe ya ba o re le a le bona lejwe le a le bona letlapa le mantswe ana a lona ke a ngola hona letlapeng mona hona lejweng mona lejwe lena le tla fetoha paki ya hore ke lona ba itseng le tla sebeletsa Jehova fela ke le balla temana ya ho qetela ke verse 27 he Joshua antore ho setjhaba kaofela bonang lejwe lena e tla ba paki ho rona e tswe lejwe lena le utlwile ditaba tsohle seo Jehova a re boleletseng tsona e tla ba paki ho lona le ho bana ba lona e se re mohlomong la latola Jehova modimo wa lona ya ho qetela 28 ibile Joshua o khutlisetsa setjhaba e mong le e mong le haeng la hae ya ba Joshua letsatsi le hlahlamang o tsoa a hlokahetse e sa a bitswa mofu
le a bona he ha na ntse a re bye ke a tsamaya mohlomong morena modimo o na sa mo boleletse hore ke letsatsi la hae la ho qetela jwale o na sa ilo dumedisa a etsetsa setjhaba sa modimo farewell service la o kona ho monate jwang ha motho a ile a sebeletsa morena modimo wa hae jwale ha fihla dilemong tsa hae tsa ho qetela o laya setjhaba o laya batho ba hae le gona bana baka ke le kopela go ntate modimo a re laye jwale ka Joshua a ile a laya setjhaba sa Israele Joshua o re setjhaba se setlekebe sa kgahlwa ke medimo e sele bana baka le tseba ka moo morena Jesu a le ratang ka teng le tseba ka moo morena Jesu a thabang ka teng ha re etsa dintho tse ntle tse kgahlisang moya o halalelang ha re kopana le bana ba bang metseng le moo re bapalang hona teng re tle se ke ra kgahlwa ke mekgwa e sele empa ka mehla yohle re bue jwale ka Joshua o re ha e nna le lelapa leso re tla sebeletsa Jehova ka mehla ke a leboha bana baka thuto ya rona e fella mona ke a dumela le utlwisisitse thuto ena e molemo e monate e re rutang hore re seke ra ya ka le ho tohone le tona kapo ka ho le letshehadi Jehova e ba yena fela modisa wa rona thuto ya rona e fella mona mme morena le hlohonolofatse ka Kriste moluki re a leboha amen ke tla kwala hape ka thapelo modimo ya mosa ya lereko ya moha wena Jehova wena ye go tlileng ditaba tseo re etseditseng tsona re rute gore ka mehla le gona ga bale mahlohonolo a re fileng ona ka bongwe mme re tle re tseba go bona hore o lerato o mosa o mohau re thuse re tshwana re be jole ka Joshua morena ya reng ha ile nna le bantlo ya ka ke tla sebeletsa Jehova ebe mantswe ya o le gona ga phetang ka mehla le bitsong la mmoloki wa rona Jesu Kriste amen happy sabbath bye bye Re a leboha mme Malehlwenya ka pali e monate eno yeo bana ba rona ba e enjoyileng ke bone ntwetse mona le Tholo le Mpepua ba e mametse ka hlokolosi ba nnatefetse re leboha haholo mme Malehlwenya re tla o mema hape wa tseba re tlo le tlang he hore o nno tlo fepa bohobe bona bo monate bo tswang le hodimong ka nako ena bana beso re fihlile pheletsong ya karolo ena ya hoseng ya thuto ya rona ya bana le mmino jwalo ka mehla video ena ya fela ha e etsa tjena in 2 minutes moruti Nkwebe o santsa re emetse ka nqanene in 2 minutes re tla be re le moyeng hape re se re hasa karolo eo ya bobedi ya letsatsi lena go fihlela re tiana in 2 minutes morena modimo a nne a le hlonolofatse